Nere oyokorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache, omosike James Kenani, nere nigo aire omokia ense ya Kenya abanto bonsi banyare koenekia omorembe na obotoereru chingaki bono tweroberetie gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Nigo boigo aboririe abamenyi korwa ase ebunge eyio komosiira ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ekio ki'obojumbe. Egento agokwana mono nomorembe. Buna bono ase egetabu kia Numbers, ekero agoblessia abanto, nigo agoteba Nyasaye akomeserie obosio bwaye, akoraberie obosio bwaye, naende akoe omorembe. Bono ngosoa tore ebipindi bia siasa twasoire tayari, lakini obochori mbore chitariki isano isa chitariki kianda omotienyi o gatano. Togosaba iga, gaki abaminto moitere amanyinga, intwe na abanto abamo, Kenya yaito teba omorero, twanchane naende toe kera oyomo ribaga oyio otagete koonia sera zaye aoonie atebe erio abananchi bachore. Omogoko nomonene oirane ase Nyasae. Intwe mwanyabanto ntomanyeti gochora, tosabe Nyasae atokonye tochore abarai abaya goetera chinguru chi'Omonene, ogwancha kwa Nyasae gokorekane. Twanyora ribaga tiga bache batwachise chikura, ekero nanyore etikiti ya ODM, eyio ere nkoenyora esegi namasabo mwakora, mwakora amasabo amaya sana, eyio nere esegi yaito ekero togosaba Nyasaye, naende Nyasaye otorende, eyio nere esegi yaito. Ntori korwana na amang'ana, ntori korwana na echinguru yaya, nigo togoka amarusa, twane sawa obonene, ogwancha kwaye.